Nyob zoo peb ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuv rov qab los piav ib sob lus ntawm no rau peb sawv daws tau mloog txuas mus ntxiv thiab mog. Thov coj caw tag nrho cov me kwv thiab cov me muam yau nej sawv daws los nrog kuv mloog sob lus no ib zaug ntxiv thiab. Xws li sob lus ntawm no kuv muab rau lub npe hais tias plaub hom txiv neej uas tus poj niam txawj ntse los yog tus poj niam Xab Laj nws xaiv los ua nws tus hlub tus txij nkawm no na. Xyov yog ua cas peb Hmoob no peb muaj ntau ntau lub teb chaws muaj Hmoob nyob ces kuv tsis paub hais tias kuv hais lus Nplog ib nrab ib nrab no seb nej puas to taub, yog nej to taub no ces nej comment tuaj tias nej yeej to taub thiab no ces kuv cia li hais ib nrab ib nrab lus Nplog rau hauv xwb thiaj tsis nyuaj nyuaj rau kuv thiab na yom. Es thov nej ho muab kev koom tes nrog kuv thiab nawb. Ua tsaug ntau. Coj nej sawv daws los koom kuv piav sob lus no thiab seb tus poj niam uas Xab Laj los yog tus poj niam muaj kev txawj ntse no, nws ho xaiv hom txiv neej zoo li cas los kav lawv lub siab lub ntsws, los kav lawv lub cev thiab ua lawv tus txiv tsev no na. Ib tsoom mloog sawv daws, yog nej muab xav kev zoo zoo thiab nej muab saib los mus mas peb cov poj niam nws muaj ntau ntau hom poj niam na. Ib hom poj niam mas nws ntse nws lub hlwb xwb os, nws lub qhov ncauj tsis heev pes tsawg. Ho ib txhia poj niam mas nws lub hlwb tab tag, tsis tshua ntse pes tsawg, tab sis nws lub qhov ncauj ntse heev na. Tus poj niam ntse nws yuav xaiv cov txiv neej hom thib ib yog hom uas tus txiv neej nws muaj lub laj lim tswv yim zoo, muaj lub siab ntev, thiab hom txiv neej uas muaj lub zem muag yuav ua tus coj nyob rau yav pem suab. Vim cov txiv neej uas tau hais los no, tus poj niam no nws ntsia pom tau hais tias yog thaum nws txiav txim siab los nrog tus txiv neej no ua neej lawm, nws muaj lub laj lim tswv yim plab plaws yuav los nrog lawv sib sab laj txog txoj kev ua neej, txoj kev khwv noj khwv haus, thiab nws muaj lub siab ntev siab dav yuav los poob poob poj niam, ua rau poj niam siab loj tau thiab poj niam tso siab tau. Vim rau qhov tias yog lawv yog ib tug poj niam uas lawv muaj txoj kev txawj ntse lawm ces lawv yuav paub xaiv paub xav txog ntawm lawv tus txij tus nkawm lawm. Yog tus txiv neej twg lub tswv yim los yog tias lub siab lub ntsws coj tau thooj li lawv mas lawv mam li kam qhib lawv lub siab los hlub nrog tus txiv neej ntawd. Mas cev nqaij daim tawv los yog lub ntsej lub muag tsis tshua tseem ceeb rau lawv na. Cov neeg uas lawv muaj kev txawj ntse no lawv tseem ceeb lawv xaiv qhov uas yuav ua kom lawv lub neej kaub nab tau thiab yuav ua kom lawv lub neej no tsis txhob ntsib txoj kev txom nyem, txoj kev sib cav sib ceg los yog txoj kev uas tsis sib haum nyob rau yav pem suab xwb ces lawv yeej ok lawm. Hom thib ob no, tus poj niam uas muaj lub hlwb ntse ntawd nws yuav xaiv tus txiv neej uas xam maj muaj rab peev xwm yuav los ua tus coj tau nws lub cuab lub yig kom nyob khov kho, txawm ua dab tsi los nws yog tus ntaus thawj hlo, poj niam thiaj li yuav tso siab tau rau nws. Peb nyob rau tiam neej no yeej muaj cov poj niam uas lawv txawj txawj ntse ntse thiab muaj peev xwm kawg nkaus, tab sis lawv txawm muaj peev xwm npaum li cas los lawv lub siab yeej tseem ntshaw rwg tus txiv neej uas nws muaj lub siab dawb siab zoo thiab muaj lub siab uas yuav los ua ib tug coj rau ntawm tus poj niam ntawd txoj kev ua neej na yom. Nws yeej tseem ntshaw txog qhov ntawd na. Ces peb cov poj niam uas muaj peev xwm mas feem coob lawv yuav xam txog cov txiv neej uas muaj tus cwj pwm zoo, muaj lub siab loj siab dav, muaj phab vab pes phub nam nais tua ees, ua yam twg los yog yam ntawd, hais lo lus twg tuaj los tib neeg xyuaj thwm thiab tib neeg ntshai no los mas yom. Hom thib peb no yog hom txiv neej uas paub txog lawv lub siab. Cov poj niam uas lawv muaj txoj kev paub kev txawj ntse zoo mas lawv nyiam cov txiv neej uas nqaij nqaij na yom, nws yuav tsum paub txog lawv lub siab. Lawv hais me me xwb los kom to taub ntau ntau na yom, nyob ua ke ua nkauj ua nraug ua ke los yog ua niam txiv ua ke, yuav tsum sib nkag siab, txhob nrhiav teeb meem los sib cav sib ceg na yom. Es peb tsis txhob hais tias muaj ib qho teeb meem twg tuaj vim yuav tsum yog tias ab thib npais thaum pib ti nkaus thaum xaus mam li nkag siab na. Lawv hais me me xwb los kom yus to taub npa nham sai sai na yom, es koj yuav tsum paub kom tha txog lawv lub siab lub ntsws na yom. Es yuav ua dab tsi los txhob cia lawv hais ub hais no ntev ntev ntau ntau rau yus es yus mam nkag siab na yom. Mas koj yuav nyob nrog cov poj niam muaj kev txawj ntse no mas koj yeej tsum yog ib tug neeg uas kab txiav txim siab sai sai, kab txiav txim npa nham nws yooj yooj yim los yog tias khij kom tha lawv na, mas lawv thiaj li yuav nyiam yus no na. Hom txiv neej thib plaub ntawm tus poj niam muaj txoj kev ntse es lawv xaiv los ua lawv tus hlub los yog lawv tus txij nkawm mas lawv xav tau tus txiv neej uas los nrog lawv nyob es kom lawv muaj txoj kev sov siab, muaj txoj kev uas sib ntseeg siab tau na yom. Es kom txhob yog cov txiv neej uas nws pheej muaj ntsis zais siab vom los yog pheej muaj tej yam uas ua rau cov poj niam no lawv pheej yuav tau los xav txog yus qhov teeb meem ntawd tas li na. Ces lawv yuav xav hais tias tej yam teeb meem uas nws twb tsis muaj tsis khuam yuav muaj los tus txiv neej no pheej tsim los na yom. Piv xam tias nws twb hlub tus poj niam no lawm los nws tseem mus hlub tus tod thiab, hlub tus pem thiab no ces ua rau nws muaj txoj kev xav ntau ntau hais tias ua cas tej yam uas teeb meem zoo li no ua cas nws tseem los nyob rau hauv cov poj niam no lub hlwb thiab na. Lawv tsis xav txog, lawv tsis muaj lub sij hawm yuav los xav txog tej yam teeb meem uas nws tsis kiaj txog lawv lub neej no yom, ces ua rau lawv nyob nyuaj nyuaj na. Ces thaum cov poj niam no lawv ntsib tus txiv neej uas nws pheej tsis tsim teeb meem rau lawv tus kheej li no ces lawv xub khiav tawm ntawm cov txiv neej no mus li lawm na, vim rau qhov lawv tsis ntshaw ib tug neeg uas yuav los ua rau lawv lub siab lub ntsws no vun vais na yom, es kom ua rau lawv muaj txoj kev xav ntau ntau na. Lawv tsuas xav tau tus txiv neej ua li kuv hais ntawd los nrog lawv nyob es los hlub lawv tiag tiag xwb, es nyob los kom muaj txoj kev sib ntseeg siab, muaj txoj kev sov siab, mus txoj kev twg los lawv tso siab lug na yom. Mas cov poj niam no lawv ntshaw cov txiv coj lub siab lub ntsws zoo li kuv hais no na. Yog li ntawd tag nrho plaub hom cwj pwm ntawm tus txiv neej uas muaj tus cwj pwm coj li kuv hais no ces yog tus txiv neej uas cov poj niam muaj kev txawj ntse lawv xav tau los ua lawv tus txiv, los ua lawv tus hlub kav lawv lub cuab lub yig no na. Es peb tsoom kwv sawv daws nej mloog tas seb nej ho puas muaj qhov ua tau li qhov kuv hais no thiab. Yog hais tias nej yog hom neeg zoo li no no ces tus poj niam twg uas nws txawj txawj ntse ntse na yom, zoo li xab maim no lawv pheej muaj cov poj niam uas lawv ua lo lus keej keej, lawv muaj phov vab pes phub nam ntawm lawv tus kheej, lawv tsis toob kas leej twg yuav los pab lawv, yuav los txob lawv na, ces lawv cov poj niam no lawv ntshaw tus txiv neej uas zoo li no no na. Es zaj lus no kuv muab tham los xaus li no xwb mog. Yog tias koj nyiam thiab raug koj siab thiab thov koj muab xa rau tus neeg uas koj hlub thiab koj nyiam tshaj plaws tau mloog nrog koj thiab yom. Es vam thiab cia siab tias peb tseem yuav sib ntsib dua ib zaug ntxiv nyob rau zaj lus tshiab tom ntej no thiab. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.